मेरा एक student just one message gift देने के लिए मैं, you stand here. Speak. Jasmine. Jasmine ki? Jasmine. Jasmine kidhar? Title? Title? Title. Kondo? Munda. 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 He is new student. New student, okay. He has just come for 3 days. तोनी घर में का बोलेला? तोर बाप के साथ बात, मुंडा बात करेला? मुंडा में बात करेला, नहीं? हाँ? तो मुंडा ही का? अच्छा, तोनी घर में का मुंडा में बात करेला? हाँ? अच्छा। हाँ। तो ये कई जना है मुंडा है? तीन? हाँ? तीन जना है। तो ये मुंडा है, कौन सा क्लास में पढ़ेला? हाँ? 3। हाँ। अच्छा। हाँ, मजा से पढ़बे मुई। लेकिन सबसे करंट का प्रॉब्लम है। हाँ, करंट का प्रॉब्लम है। वो वोल्टेज बहुत कम ही आता है। हाँ, इसलिए बहुत मुश्किल में फंस गए। हाँ। To Ori kosto khe tin chapter khe mang tongbaio. Kokborok swrwngdi. Kokborok khe mano, Kokborok khe mankha. Father rok hai. Kokborok manjak. Chini father rok joto Kokborok salai. Mankha, o swrwng tongo ang, kisa kisa bujikha tabuk. Acha. Aswk khe maya. Hello. Mo, yang phone tongo, mo. Hello. Ha? Oh, Onek kosto. Ekdom kosto. Ba. Mo kiliya watwi ni. Watwi ni twi bai se. Watwi ni twi kita nahakha. Motor se kam wngliya. Motor current bo voltage kom. Voltage kom, voltage fan se wngya. Are. Yang ni kas. Yang ni kas. Boro problem tong ble nung. Are. Can we go outside from here? We can go outside now? Yeah, yeah. Let's pass through this way. Tin chapter se tonglai tonglai jao khujang chari rok. Are. Acha, bo khai. Toilet boroni sram ham hano. Khlai wngliya ta. Hingke motor bai wngya motor kwrwi. Voltage kwrwi hingke? Voltage kwrwi hingke motor wngya thango. Ayang sida voltage kom phai. Chari rok jang phai ma to ko phai ta. Very problem ble. Hai. Naidu jaga 90 student tongo. Warmabad English Academy. Borok Nagaland hasteni phaiwi chini Tiprasa rokno chubanai hinwi chini kungthai bara rokno chwngbo, tini chini sir borok bahai khe choliwi tong ground o nainai phaikha. Tabuk chwng para asta gurugwi naikha khe kaisa kuan twi nungnai kos kwrwikha. Tini chini 70-80 jon, 90 jon student rok kacha kuani twi nungwi choli tonglaijak borok. ये रात में इधर ही रहते हैं। इधर ही रहते हैं। हाँ? इधर ही रहते हैं। चोरी, चोरी नहीं करते हैं ना? दो बार, दो बार, टू टाइम चोरी हो गया। मैं अभी इसे फिक्स करके रखा था। Ekon hari. इस रोड से। इस रोड से। तो इसलिए वो कोशिश किया था, ये तो निकल जाऊंगा, ये नया था। Aiphor o kua jarina nangnai nwng. Bwskang talni 3 tarikh ni bisingo. Ekta kua bwswk thanai ba 20-25 hajar. Call no khai rimano. Call khai mano. Bench rok bangma bo 15-20 bar rok. Acha, acha. Borok ni one piece. We came to visit Sunshine School, and here some our student are here. And their school is very so poor. So they want some help from our Ha, Tipra Motha and new ADC government. So here is our MDC. He came to visit in our Sunshine School. They offer us tea, and here their school committee guardian is also our Swnamjak kha, bini school committee ses abo kwrwi kha. Abo hai onek kisu oro gorgol wng thangkha, ekdom mane corruption din lai thangkha. Hingke abo school khe abono phunugwi abono wng thangkha borokni school. Hingke English medium se actually mo English medium se mo joto obo hai school English medium no lomani Bangla medium o borok convert khai rikha. Hingke omo khe lamsam choli kha.